หมูกระทะ meuꞈ jaˇ, หมูกระทะ ca ga jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ, chi teˇ lawn g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, หมูกระทะ caˇ ve kaꞈ hk'a caweh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve leh le, ngaˇ shaˍ maˇ k'oˆ kuˬ k'awehꞈ iˉ cuˬ ku teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ laˬ ve naˉ, hk'e te leh nyuˇ shaˍ leh awˬ hk'aw ve le vaꞈ hk'aw hk'awehˇ awˬ g'uˬ tehꞈ teˇ hpaˍ maˇ g'a kuiˇ-e tuˬ, awˬ piˍ maˇ g'a nyi tuˬ ve naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน awˬ hk'aw lo keu tiˆ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน chi teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ tuˬ cawˬ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ mehˍ. Peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ awˬ จังหวัดชลบุรี teˇ taw hpawˇ vaꞈ shaˍ nyuˇ shaˍ ceˇ hk'e te leh awˬ hk'aw hk'awehˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ g'uiˬ สารฟอร์มาลีน awˬ hk'aw lo keu tiˆ-a laˇ ve hk'a peu-eˬ 25,000 kiˇ lo hk'e yuˬ g'a ve ceˇ. Awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o lehˬ, 5 laˬ baꞈ hpfuhˇ hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, vaꞈ shaˍ chi ve awˬ ti awˬ hk'aw lo sawˆ hawˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'aw lo vaꞈ shaˍ laˇ หมูกระทะ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai taˍ ve 2,300 ใบ hk'e cawˬ law ceˇ mehˍ le. Vaꞈ shaˍ mawˇ shaˍ la ve naˉ. Hk'e k'o, หมูกระทะ ภาคอีสาน hpawˇ le a laˬ hk'e 66 shaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui vaꞈ shaˍ maˇ k'oˆ nyuˇ shaˍ awˬ g'uˬ tehꞈ awˬ hk'aw hk'awehˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ leh tehˆ nyi tcuh ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le vaꞈ shaˍ hpaˆ hawˇ kuiˬ shaˍ sawˆ hawˇ kuiˬ awˬ ti โรงงาน chi ve awˬ hk'aw lo a hkawnˍ maˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. กรมปศุสัตว์ hpawˇ a hkawnˍ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, ca taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, กรมปศุสัตว์ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le โรงงาน chi ve awˬ hk'aw lo vaꞈ shaˍ sawˆ-a ve, nyuˇ shaˍ sawˆ-a ve awˬ g'uˬ tehꞈ awˬ hk'aw hk'awehˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน awˬ hk'aw lo keu tiˆ taˍ ve 25,000 kiˇ lo hk'e yuˬ g'a ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui le maˇ g'a kuiˇ-e tuˬ, awˬ piˍ maˇ g'a nyi tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ hk'e le teˇ hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ caˇ tuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e te leh, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui ca kuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le สารฟอร์มาลีน chi teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ maˇ jaˇ ve law k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน pawˇ taˍ ve chi teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to hk'aw lo g'a g'awˆ teh maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ ceˇ mehˍ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh โรงงาน chi teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˇ te chehˇ-aw ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, สารฟอร์มาลีน chi teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui chaw suh k'o, awˬ piˍ maˇ g'a nyi tuˬ maˇ g'a kuiˇ-e tuˬ ve teˇ hpaˍ juˆ piˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui หมูกระทะ teˇ hpaˍ ca caˇ-e ve kaꞈ hkiˉ ve yoˬ le. หมูกระทะ ใส่ laiˉ kaꞈ hpaw ve kaꞈ, hawˇ maˇ la, hawˇ maˇ g'a la ve a dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, หมูกระทะ teˇ ใส่ le le oˇ hk'e teˇ awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ ใส่ law k'o, vaꞈ shaˍ daꞈ ve le, hk'a dehꞈ te daꞈ ve teˇ hpaˍ hawˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ kaꞈ le le oˇ hk'e teˇ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ chi teˇ maˬ tawˆ-e ve kaꞈ ngaˬ dawˇ ve ร้านหมูกระทะ ใส่ hpaw ve teˇ hpaˍ laiˉ ใส่ awˬ hk'aw lo heuˆ-e tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o, chaw kaꞈ kawˆ ve le, ca maˇ haˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ le le maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน awˬ hk'aw lo vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ leh awˬ ngaˇ shaˍ kuˬ k'awehꞈ iˉ cuˬ ku teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน awˬ hk'aw lo keu tiˆ maˇ keu tiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve ceˇ. Vaꞈ shaˍ nyuˇ shaˍ teˇ hpaˍ law k'o le, mvuhˇ cha yuˬ k'aw piˇ-a kaꞈ le, awˬ tcuhˉ cehˇ teˇ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ tehˬ tehˬ law k'o le shaˍ teˇ hpaˍ chaw teh maw-a laˇ k'o, siˉ pa k'ai ve mehˍ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ tcuhˉ cehˇ hk'e le teˇ maˇ k'ai ve naˉ nawˬ-e ve naˉ le, vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน awˬ hk'aw lo keu tiˆ-a ve shaˍ teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ cha htaꞈ yuˬ k'aw piˇ-a kaꞈ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ suhˉ-e ve hk'e le awˬ tcuhˉ cehˇ hk'e teˇ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e mawˬ ve law k'o, maˇ yuˬ caˇ cawˇ, maˇ vuiˬ caˇ cawˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve lehˬ naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน teˇ keu taˍ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ cha tsuhˆ piˇ-a kaꞈ, awˬ suhˉ maˇ pa leh nyuˇ-ehˍ maˇ k'e naˉ awˬ tcuhˉ cehˇ teˇ k'ai ve lo ve lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, ngaˬ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ law k'o heh kuˉ-ehˍ naˍ hkehˉ hk'aw teˇ-a ve naˉ naˍ hkehˉ hk'aw hk'aw teˇ-a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e ve teˇ hpaˍ le, yuˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o, le nyuˇ nehˆ te leh kuiˇ ve hk'e le te leh teˇ kaˬ kaˬ law k'o nyiˇ kehˬ daꞈ jaˇ Le chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลิน tiˇ aꞈ ve htaꞈ pa taw, tiˇ aꞈ ve hk'a zuhˆ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ maˇ neˉ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ lawn k'o, vaꞈ shaˍ nyuˇ nehˆ mehˆ kaꞈ kuˬ k'awehꞈ iˉ cuˬ ku nyuˇ nehˆ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ สารฟอร์มาลิน g'a tiˇ heuˆ e ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ law k'o naˉ, awˬ tcuhˇ tcuhˇ awˬ suhˉ suhˉ hk'e le, oˇ hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ ceˇ le. สารฟอร์มาลิน awˬ hk'aw lo keu tiˇ aꞈ ve maˇ keu tiˇ aꞈ ve shiˍ gaˇ ve law k'o, awˬ k'aˉ awˇ a leh nyuˬ a nyi ceˇ le. Awˬ k'aˉ awˇ a leh nyuˬ a nyi ceˇ le. Nyuˬ a nyi leh naˍ hk'awˇ hpeh suhˍ k'ai laˇ ve law k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ le g'awˇ caˉ g'awˇ hpaꞈ maˇ k'oˆ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ สารฟอร์มาลิน awˬ hk'aw lo keu tiˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le, naˍ hk'awˇ hpeh ve ceˇ mehˍ. A lo kawˆ tuˬ jaˇ law le. สารฟอร์มาลิน chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ g'a haꞈ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ te cawˇ law mehˍ le. Naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลิน chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ vaꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo g'aˆ shaˍ awˬ hk'aw lo keu tiˇ aꞈ ve k'oˆ ve g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui vuiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi law mehˍ. K'o lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ le, vaꞈ shaˍ awˬ hk'aw lo สารฟอร์มาลิน keu tiˇ ve law k'o lehˬ le, yuˬ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ gaˇ ve law k'o le, taˇ luˇ piˇ mehˍ. กดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ.